İyünniñ on beşi, Halqara yel künü qayd etile. Böyle kibi acayip bayramnı yaratmaq niyetnen Avropalı yel energetika birligi ve Yel energiya boyunca halqara birligi teklif ettiler. Böyle künniñ yaratuv maqsadı, bütün dünyada yel energetikasınıñ potentsialına insanlarnıñ diqqatlarını celp etmektir. Sonar adlı elektronik muzıkasınıñ festivali, er yılı ötkerilgen halqara muzıkal festivalidir. İspaniyanıñ Barselona şeerinde er sene iyün ayında qayd etile. Sonar 1994 senesinden başlap keçirile, üç kün devam ete, iyün ayınıñ ortasında cumaaqşamı künü başlana ve raatlıq künlerine yekünlene. 350 yıl evelsi, 1667 senesi, Jan-Batist Deni tarihte ilk sefer bir adamdan başqa adamğa qan töküvni yaptı. 132 yıl evelsi, 1885 senesi, Rusiyede ösmürler ve qadınlar içün gece iş yasaqlandı. 174 yıl evel, 1843 senesi, norvegiyalı bestekâr Edvard Grig dünyağa keldi. 81 yıl evel, 1936 senesi, sovet ve rusiyeli teatr ve kino aktörı, Sovet devletinde nam qazanğan artist Mihail Derjavin doğdı. 71 yıl evelsi, 1946 senesi, yunan yırcı ve muzıkacı Demis Rusos doğdı. 1878 senesi Amerika Qoşma Ştatlarında filmge beñzegen bir sanalaştıruv yapmağa tırıştılar. At çapqanında bütün dört ayağı yerden ayırılamı-yoqmı, bunı ögrenmek niyetinen aynı vaqıtta on eki kamera bu areketni çıqardı. 1954 senesi Avropa futbol birlikleriniñ birligi peyda oldı. 1956 senesi Con Lennon ve Pol Makkartni ilk kere körüştiler. 1954 senesi arnavut tamırlı amerikalı kinoaktör, Quvurcı Syu ve Qırmızı sıcaq filmlerinde rollerini icra etken Ceyms Beluşi doğdı. Amerikalı aktrisa Kortni Koks 1964 senesi doğdı. 1969 senesi, almaniyalı futbol qalecisi, üç kere dünya ve Avropanıñ eñ yahşı qalecisi Oliver Kan doğdı.